Radio karju arat atu maphan nili Dr. Dharamsing Timung kardom nang pajiriklo. Pini cancer aputhak nili hinpen ethe thini alam pachini ji aphan dak difu radio station along wangiklo. Tangte cancer kupilo. Cancer lake ke khangun edet e ok kaching jok chot kali a ok arje kachelar lapen a nature mate a od adur kaheno dak pen kaching jok lapen a dungarai chot kali along ka prek adim along ason ok aphan ke phalang no dam det aphan si cancer cell pulo. Tangte cell pu kupilo. Pirthe along kereng et marat mareng mate thengpi thengprang atum kitip ke theng i ke la cell atum ke pangrum pen henlo cell sabitung atum aphan ke tissue pulo la pen la tissue satum chingrum pet pen eson asai ke klemvet aphan ke organ pulo lasi cancer ke so ke cheng ke la cell samukha ka chingjok ke chok che apotlo ilitum ke theglong kopilo lake amek chero pulote amek kibi ke the ateng pen roinon roirenon cells atum chingjok si kaya teng meet lapen klaiveji ajhak along ke panglor do tahai kupuson si ente lason chemanlo lake ilitum abang koson si kitip ke theng nangjima lake ilitum ajin mate software mate memory card along si thigwetlo lasi kodat ne kaheno do pulote labangso ajin atum pen information mate atoya teng pen si thip thengpo bonta cancer cells kacheman i longlok ke halabangso ajin along ke chokche ajoine atoy mate information chokchera ka chingjok abang khangun edetpo normal cells mate ke mesena cells atum ke achethe ki thi ki ding apor do lapen ka chingjok ta a limit do lapen abang phutin atum arje ka cheprek ji ave bonta cancer cells atum ke lahai a properties avelo achethe punon ka chingjok punon a limit avelo lapen arje ta prek etpo lapen adung arai a okaphan ke pasik sak asai ta klempo tumor pu ke kupilo ke khangun edet pen ka chingjok lapen a phai ke bat pen ok ka chepadum aphansi tumor pula cancer atum anke tumor lo mate tumor pensi cheman lo bonta asontin a tumor le cancer lo pukali lahai atum aphan ke benign tumor pulo benign tumor atum ke adungarai a ok atum aphan ke phalang nodak a cyclem kle malignant tumor aphan si cancer pulo athe latum ke kachingjok chot kali adungarai lapen alongka prek a ok aphan ke phalang no doji cancer kacheman koson lo cancer lage ilitum a DNA mate gene keheno dak a joine kechengke ason cancer keman i amokha pen ilitum kero longwer longlote lapen arjiding klui pulote DNA mate gene phalang no po ke phalang no chota kali ke pachingjok pame longledet po lason si kachingjok bad bom pen ingdang bom po ki undam aling ason ang thek long po tangte komatlo mate komentu si labangso akeso ke long eson ke arta talo munir arta nang bat ong ason ke chu ke jun lapen atomon langno pen ka chetong bat bom po lason si cancer pen ke long angring ta do muchot thekdam long lo je lak isi aphayang bong pen arta ningkaning koi pen aberatum along bang inkora pho anbak labangso cancer do bonta ningkan phoke pen abada tumalong ke la lak isi ang bong bang suri si anbak labangso keso ke long ang thek do esona bang pudam thulote genetic mate hembang isi along cancer a gene do pulote asu atum tame labangso a gene do tahai lasila tumalong ta halabangso cancer ke long dun jiang ring thetan hor ki jun pen asona cancer man thek lahai ke ingho elangjoy esiabong angthin chulanga the aphek amukha cancer man dunik thek factory ame hi duma kichu duma ke mong lapen duma me hi radiation jenekba redon ta ho x-ray ta ho ct scan ta ho
ultraviolet rays mate arni long pen atur lahai pen ta long thek ajha ka chemicals arsenic to asbestos to benzene to coulter to formaldehyde vinyl chloride to lahai pen ta cancer cheman ithek ajha ka tumolong ke arji ding klui pen a kisu ajoine pen ta cancer long thek lahaya kisu lake ulcerative colitis mate Crohn's disease talo lahai ke arji ding klui apok ka chokor lapen ke pavi akisu lapen puthot dotulang ke chu ki jun pen acrylamide pu a chemical ke ajahak a han along pen long lapen phruya theta ongdung a temperature along tun pulote labang so a chemical man thek lapen lake cancer pe man thek lasi phruya the achieve samukha ta meme ki phi mate me along ki ur ason pen ta cancer che man thek athe lahai along pen heterocyclic amines lapen polycyclic aromatic carbons che man po ki phi yahut kiso angtang jongsi 300 degree centigrade anbak pulote lahai chemicals nang bat po ajha ka tumolong ke hormones pen ta cancer che man thek OCP mate oral contraceptive pill la oso kapang tu easy pula bangso dawai sarpi mara tum ke chu ladak estrogen lapen progestin do labangso dawai ke chu penta penana tum chulanga the lapen ok kangdu kalong cancer man ta hai ajha ka tumolong bangke la immunosuppressant drugs mate munira tum keso pen ka chipa jok easy pu hala bangso ajha kong aphan ke pabubji pula bangso dawai ki pinang kok ajha ka keso tumolong do lasi hala hai adawaya mukha penta labang cancer keso ke longji ang ring do ajha ka tumolong ke infection penta cancer ke long doko lahai ke bacteria ta hai virus ta hai parasite penta hai HIV penta cancer long theklo Epstein-Barr virus penta cancer long thek esona bacteria lake H pylori pudo lake elitum affectung along pensi ke mani la penta cancer long i thek la pen ajha ke cystosoma hematobium pu lata phinga bong along pen a infection lo la penta cancer man i thek obesity mate krom ke the pen chulanga the aphek hambi amut a cancer long thek cancer ason du ebang acid tin a ok along pen tame cheman thek ereng iputar lok air tho emek eno angsi arepi organ mate okang thim jene angthin to angphor to aphek hambi lapen ason along cheman thek carcinoma puke ereng mate ok katelom aphara long pen kacheman a cancer aphansi pulo sarcoma puke angsi mate aripi tumpen kacheman aphansi pulo leukemia puke lake avi pen kacheman i cancer aphansi pulo cancer meme ang thek amukha ge konatsi a cancer ke doma la so atenglo bonta ahut pen ahut ke prejek ang thek ta do la sona tuma phan ke pang thek sungkrung athe thangnat kache tondun avedet titi kiri tarli parsik nangko ajhak ang thek ke pang thek i mesen jeneke ke pasi ivaret ase kili lapen amuni da bangjong si duma ke mong to duma ke chota do pulote lake alangjoy mate ang phora cancer ta hai kichu kahojom mate kangje thek the lapen barpi ke dam chelarvoi pulote aphek lapen aphek tuma cancer matha meme chithi tame ke thebom pulote laphanta cancer hin matha meme joy pen okaching jok do pulote halaphanta ilitum matha dam meme amek ke memerek aphanta ilitum cancer hin matha dam meme mate amuni da bangda chungkreng joy do pulote la tailitum cancer ta hai puta matha dam meme an lang ke joy mate ki jun un e tuma phanta ilitum cancer ta hai puta ilitum matha dam meme la hai huita ang thek do piklang che than pe jurun e tangte cancer lo pu koson si patini po lake non head nili ke jayang thek ason si do pulote ke chengke ok kaching jok mate amek along pen ok en chomsi microscope mate durbin along lang patini po la pen tini ne pulote a okang thim heksi puthot lang thupo lake nilitum biopsy puta pulo la son thak si x-ray ultrasound ct scan mri penta patini un
lahai pen anpar ta PET scan mate PET CT scan ke patini chot kali konat nat si doma lata theklongji ajha ka cancer aphan ke avia satlang along pen patini me lapen hembang isiang bong cancer do puatum aphan ke genetic asatlang ta langnang ko lahai asatlang claim pen patini det aphit nilitum staging mate angdeng ke le ko anma pangthek nang po laso teng pen si se lang pon po penang ana tuma phan ke chemotherapy mate medicine injection pen ajhaga tumke radiation ke pi pen ajhaga tumke surgery mate a oke hek pen la pen ajhaga tumke la son thom abidi enang ko angdeng ki ti atuma phan thangnat ki piawar sai avide titi lasi kachirai abidi kachini kenang sot pangthek da prangsi chelangdun long pulote kemederji angring do kachere ason kenang lake kupine joy pen o kaching jok do pulote tongse kot pen se kelanga hem pele nangji rakia hormu eneder nangji biri duma hor gutka amukha pen chepa helu nangji factory mate industry along ke claim chere nangji lapen apor pen ok pran chelang bom nangji hepatitis B a vaccine e nangji ki phi ki ur a ok kecho chere nangji lapen cruciferous vegetables mate ahan lake broccoli ta ho banda gobi ta ho phul gobi ta ho carrot lahai ta kemesen ahormulo lahai ta chome vitamin D ke chopen ta aphek a cancer pen kacherai aja kong doji ladak ilitum dipua long tame Assam government lapen tata atum angbong lamdon chetoksi a medical college tin along cancer hospital ECC kimji pusi chetoklo la sorteng dak ilitum dipua long ta cancer hospital non kimbom lo non amat ke nilitum along ke la chemotherapy piboma angdeng ansi deng chotlang chethan nang jia sondu olang bonta pini la ansi kang ton iglo kardom